Est-ce qu'il faut lui parler à ce petit chien? Oui, vous pouvez le parler, le caresser. C'est comme un chien normal. Ah oui, il fait caca. Ouais. Non, bien sûr, non, il est propre. Et vous lui donnez de quoi manger? Il est nourri à l'éthanol. Il est sympa en plus, il mange. Il est sympa, oui, il est cool. Éduqué. Il est bien dressé, oui. C'est de l'intelligence artificielle ou c'est Ouais, lui qui c'est ça. C'est ça, c'est l'intelligence. vous fait sinon? Bah, Caresse, il me caresse aussi. Là, voilà, je le promène. Il a besoin de se promener comme tous les chiens. et là, votre truc, c'est terminé. C'est ça laisse. Allez, merci mesdames, c'est sympa, bonne soirée.